tere tulemast taas kirikusse. Saame jällegi läbi selle väikese videopalvuse pühitseda tänast pühapäeva ja süütame ülestõusmisajale kohaselt paasaküünla. Tänane ülestõusmisaja pühapäev kannab ladinakeelset nimetust jubilaate, mis võiks tõlkes olla hõisake või rõõmustage, väljendage seda rõõmu juubeldage. See annab meile kätte risti inimese sellise põhi hoiaku siin elus olla rõõmus, mitte morn ega mossis, vaid positiivne ja julge meelega minna läbi kõigis selle elu väljakutsetest, võimalustest, ülesannetest, ikka teades, et meil ei ole põhjust lõpuni masenduda ega meelt heita, vaid me saame olla julged. Nõnda täna alustame seda väikest palvust palvega. Jumal, kõige asjade looja, nõnda nagu sa äratad igal kevadel looduse uuele kasvule, tahad sa uuendada ka patu ja surma võimusesse langenud maailma. Aita meil leida sinu pojast tõeline eluallikas ja üles ärgata osaduseks sinuga. Seda palume Jeesuse Kristuse, sinu poja, meie issanda läbi. Aamen. Tänase päeva Vanatestamendi lugemine on profeti Isaia raamatust, 54. salmis, 10. salmis öeldakse, mäed liiguvad ja künkad kõiguvad küll, aga minu helduse liiguse juurest ja minu rahuseadus ei kõigu, ütleb Issand su halastaja. Olukord, kus mäed liiguvad ja künkad kõiguvad, ei ole meie maal just väga sagedane. Esiteks pole eriti mägesidki ja kui munamäe nimeline küngas peaks liikuma hakkama, siis eeldab ikka ühte korralikku maa värisemist. Eesti suurim maa värisemine oli 1976. aastal Osmussaarel. Selle kahjuks oli see, et Osmussaare keskel asunud kivimajale tekkis pragu. See sealt maalt, kust pühakiri pärit on, on maa värisemised tuttavamad. Ja küllap sealsed inimesed mõissid ehk päris hästi seda, mis tähendab mäed liiguvad ja künkad kõiguvad. Täna kui oleme harjunud televisiooni vahendusel nägema elu ümber maailma ka erinevaid looduskatastroofe, siis oskame ka meie ette kujutada seda olukorda. Kui maa väriseb ja mägi kõigub, siis ilmselt toimuvad suured varingud, tee, mis on siiamaani olnud läbikäidav, ühel hetkel pühitakse paigast, teine rada saab kinni kaetud kivimürakatega, mis alla kukkuvad ja nõnda edasi. Sümboolses tähenduses taolised mägede liikumised ja küngaste kõikumised on meile ka täna tuttavad. See, mida oleme pidanud püsivaks, jäävaks, millega oleme igapäevaselt harjunud arvestama, võib ühtäkki saada hoopis teistsuguseks ja ära kaduda. Need iseenesest mõistetavused tänaselgi kriisi ajal ja eriolukorra tingimustes on järsku meilt ära võetud. Olgu see siis liikumisvabadus, mis on piiratud, või kas või ristiinimese vabadus pühapäeval pühakotta minna. Pühakiri ei alavääristä sugugi taolisi sündmusi ja nende tähtsust ja mõju inimeludele. Kui mäed liiguvad ja künkad kõiguvad, ega siis päris ükskõikseks ei jää keegi ja see mõjutab kindlasti. Kui aga osutab pühakiri sellele, et tuleb teha vahet päris olulistel ja vähem olulistel asjadel. Kui tee meie eest ära kaob, no siis otsime uue. Kui senine tuttav rada saab takistuse, siis peame otsima tee, mis viib ringi. Kui senised võimalused on kadunud, tuleb leida uued. Kui viisil, kuidas seni oleme harjunud elama enam edasi jätkata ei saa, tuleb
õppida ringi. Välised tingimused on just nimelt välised tingimused ja ei pruugi mõjutada meie seesmist inimestega olukorda, mis on pühakirja järgi palju-palju olulisem kui see keskkond, milles elame. Olen mõned korrad jaganud oma mälestust pikemalt palverännu teekonnalt, kus pea kuu aja vältel oli mul võimalik mõtiskleda selle üle, mis on oluline ja mis vähem oluline elus. Kui sul on suurem osa muresid elust ära võetud, mure toidu pärast või selle pärast, kus ööbida, kuidas hakkama saada ja pole muud teha, kui lihtsalt astuda jala ette päevast päeva ja püsida teel, siis koorub välja, mis on tähtis ja mis mitte. Kaks märksõna sellel teekonnalt võtsin endaga kaasa. Üks, mille pärast tasub kindlasti siin elus muret tunda ja mis on väga tähtis, on oma südametunnistuse ees aus olemine. See 70-80 aasta pikkune elu, mis meile siin ajas ja maailmas on kingitud, on kui üks välgusähvatus. Seda ei ole mõtet raisata ära selle peale, et teed asju, mida sa ise õigeks ei pea, millesse sa ei usu, millega sa oma südames nõustuda ei saa. Hea on otsustada olla ikka neis paigus, kus sa saad olla siiras ja aus, kus saad hoiduda tegemast sinu jaoks valesid ja vääraid otsuseid ja võid ilma seesmise vingerdamise ja keerutamiseta elada ausat ja siirast elu. Teine väärtus, mida tasub väga hinnata ja hoida, mille pärast tasub tõsiselt muretseda, on sinu lähedased inimesed. Ükskõik kui tubli sa enda meelest ka ei ole, ükskõik kui palju haurahasid sulle ei anna mõned tähtsad otsustajad, ükskõik kui palju austajaid sulle ei ole ümber ringi, kui sa oma perest oled kaugeks jäänud. Kui oma lähematele liiga teed ja nemad sind austada ei suuda, siis oled sa igal juhul läbi kukkunud. Inimesed sinu ümber ei ole lihtsalt see keskkond, mille keskel sa elad ja tegutsed, nad on osa sinust. See, kes sa täna oled, on ka nende panus ja neil on õigus tagasi saada. Need kaks kirjeldatud põhiväärtust on leitavad omal moel ka tänases pühakirja salmist. Mäed liiguvad ja künkad kõiguvad küll, aga minu heldus ei liigu su juurest ja minu rahuseadus ei kõigu. Pühakiri näitab meile Jumalast kõneldes, mis on siis päriselt oluline. Rahuseadus, eks see olegi see sisemine hingeline rahu, mis on vajalik selleks, et selles maailmas võiksime leida üles oma koha. Me saame olla nõnda, nagu meile parim on olla. Rahu Jumalaga, rahu loojaga on selle seesmise rahu eelduseks. Kui sa saad aru, et looja on sinuga rahu teinud, temal ei ole sinu vastu midagi, ta on sinuga ära leppinud, siis mis maksab sulle teiste hurjutamine või ka su enese ebakindlus? Heldus, mida siin nimetatakse, on aga see hoiak, millega Jumal vaatab inimese peale ja millist hoiakut on ta kutsunud üles ka inimest harjutama suhtes teiste inimestega. Kaastunne, hoolivus, halastus, armastus, need erinevad sõnad, millega seda hoiakut võime kirjeldada. Kuid alati on see ikka teise inimese suunas küündiv, ruumi avardav ning headust suurendav eluhoiak. Pühakirja sõnum ja julgustus on siin väga ühene ja üsna selge. Kui ka maailm meie ümber muutub võib-olla isegi tundmatuseni, siis midagi on, mis ei kao ja millega me igal juhil tohime jätkuvalt arvestada. Rahu Jumalaga, see rahuseadus on leitav ja püsiv. Meil on kõigil ligipääs sellele rahule ja see läbi rahule ise endaga ning oma teega selles maailmas. Ning teiseks heldus,
kaastunne, armastus on need hoiakud, millega tohime alati arvestada, võttes neid vastu Jumalalt, aga jagades neid ka hooliva ning kaastundliku suhtumisega teisele inimesele meie kõrval. Ja võib-olla ka selle aja lõppedes kaob nii mõnigi tee meie elust. Aga küll mõni teine tuleb asemele. Võib-olla mõni seni tuttav rada on kinni varisenud, küllap leiame teise. Mäed liiguvad ja künkad kõiguvad ka edaspidi, kuid Jumala rahuseadus jääb alles ja tema heldus ei lõppe. Aamen. Ja saame tänase palvuse lõpetada taas ühise palvega ja loeme lõpupalvena õigeusu kiriku palve, mis on koostatud spetsiaalselt praeguse koronaviiruse ajaks palveks selle haiguse leviku vastu. Ja me palvetame. Issand, meie Jumal, sa oled rikas heldusest ja juhid tarkusega meie elu. Kuule meie palvet. Võta vastu meie meeleparandus ja paatotunnistus. Peata see uus taud, nagu sa peatasid katku kuningas Taaveti päevil, sest sina oled meie hingede ja ihude arst. Anna tervist haigetele, et nad saaksid ruttu üles oma häda asemelt ja kiidaksid sind, maailma päästjat, ning hoia kõiki selle tõve eest. Õnnista ja kaitse neid, kes armastusega ja ennast ohverdades ravivad ja aitavad haigeid haiglas või kodus. Hoia meist eemal see tõbi ja anna meile kõigile oma rahu ning täida meie süda kindla usuga sellesse, et sina meid juhid ja kaitsed. See sina oled hea ja inimese armastaja Jumal ja sulle, isale ja pojale ja pühale vaimule anname meie au nüüd ikka ja igavesti. Ja meie isa palve sõnadega me palume. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand tõstku oma pale sinu üle ja antku sulle oma rahu. Jumala isa ja poja ja püha vaimu nimel. Aamen. Rahuliku ülestõusmisaja jätku teile. Jäägem terveks. Ja kohtume peagi pühakojas.